the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau but whose is Caballero. The Emperor of the Far West, when he degains his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne. Elle-même, Rotten. Arnaqueur! Bandit! Pour Bribery Town, Rap City, Rip of Gulch et Ivy Gulch, en voiture! Je suis médecin, urgence! Ne pas lâcher! Surtout ne pas lâcher! Adieu, la civilisation! Je vais écumer les bouseaux. Stoppez ce train! Si vous êtes pressé d'aller dans l'ouest, prenez le suivant. Il part dans une semaine. Ou bien... Avec les crotales et les vautours, il sera en famille. $100, $150, $200, $250, $300. Le castor ne fait plus recette, mon vieux. On devrait peut-être se mettre au visant. Hein? Oh, bah oui. Ota, ochichi. Oh, bah oui. Davai, davai, musique. Molo, molo, mol, mol, molzek. C'est quoi votre truc étranger? Moi, magicien, venu de très loin. Pour 10 dollars, moi pouvoir doubler argent vôtre. 10 dollars? Faites voir, étranger. Fermez les yeux. Vous pas devoir voir ma magie. Sinon, quick, transformez en pigeon. Brousouf, brousouf. Pépette, oseille, oseille. 10 dollars! Ça y est, on peut regarder? L'Ouest, c'est le paradis. Dommage qu'il y ait de la campagne autour de ces bouseux. Je hais la nature. Bonjour, mon petit. Dr. Worst, bureau des affaires dentaires. Tu permets que j'examine ta sucette? Un grand gars qui roulait des airs avec des habits de pas de chez nous. Un monsieur très distingué, avec un haut de forme. Hé, Plamy, y a-t-il un hôtel dans le coin? Le Racket Place, au bout de la rue. Racket Place? Quel joli nom. Hôtel Racket Place, garantie sans puce ni punaise. Donnez-moi un billet de 100 dollars. Non, très drôle. Vous connaissez celle du bison et de la squaw? Horace Gossip, agence Pinkerton. On m'a signalé des faux billets dans la région. Je dois vérifier vos dollars. C'est un faux. Je le garde comme pièce à conviction. 1000 bouses de bison. J'allais le dire. Je réquisitionne une chambre. Je vais rester dans le coin pour mener l'enquête. La 12, au premier. Il vous reste une chambre pour la nuit? La 14, Lucky Luke, la meilleure. Vous visitez Ivy Gulch? Juste de passage. Une semaine que je cavale après ce chien. On est déjà arrivé? Le pénitencier a drôlement changé. Thank you.
Hello. Old timer. Laissez passer. Ça n'a pas l'air d'aller fort, grand-père. Aide-moi à monter sur le comptoir, fils. Écoutez-moi, vous autres. Je suis Pic-Pic, chercheur d'or. Je viens de trouver le filon du siècle, les gars. À Old River, ma mine d'or. Mais c'est trop tard, j'ai un pied dans la tombe. Je peux plus creuser, les gars. Tout fiche le camp. Mon foie m'arrête tout. C'est quoi ton offre, Oldtimer? Je vends ma concession, les gars. Je veux finir mes jours tranquilles, dans un vrai lit. Avec... Bon, j'ai pas beaucoup de temps. La mise à prix est à... 5 000 dollars. 6 000 5 000 10 000 Une limonade. Luc, un peu de respect. Ce pauvre grand-père va bientôt nous quitter. Mmh. Avec votre argent. Terre et dorure. Attrape-nigo classique. J'en connais un qui va se retrouver avec sa concession à perpétuité. Ouais, rentrons-le. Ouais, on tout. Cet homme sera remis au shérif et jugé. Qu'est-ce qu'on fait? Tu tires plus vite que lui. C'est donc toi, le fameux Lucky Luke? Où t'as appris à tirer comme ça? C'était papa Luke, ton prof? Ou ta maman? Ben, réponds, t'es pas cousin. Hé, Luc, on pourrait s'associer? Tu sais que ton nom vaut de l'or? On va voir ce que vaut le tien. 1000 dollars. Elmer Rotten, recherché pour escroquerie, exercice illégal de la médecine, tromperie sur la marchandise, et j'en passe. Merci, Lucky Luke. C'est un beau crotal que vous nous avez ramené. Il y a une récompense! Versez-la à l'orphelinat des shérifs. Je vais dormir. Si vous avez des dollars à épargner, je connais de très bons placements. Shérif, comment êtes-vous entré? La porte était ouverte. Nous avons un petit souci. Rotten s'est évadé cette nuit. Félicitations, shérif. Je vous confierai pas ma chemise. Mes vêtements. On m'a volé mes affaires. Ça, c'est un coup d'Elmer Rotten. Qu'est-ce que peut bien mijoter ce rascal? Cherche en ton plan, cherche. Où sont mes vêtements? Oh non, oh non, j'ai pas envie de mordiller. Pas à jeun. Excuse-moi, vieux. C'est pas ce qui m'a pris. Et je vous demande d'applaudir bien fort... Lucky! Merci, mes amis. Merci à vous, habitants de Trick Gulch. Merci de votre générosité. Grâce à cet argent, nous allons réaliser mon rêve, fonder un hospice pour les cow-boys retraités. Vous l'ignorez sans doute, mais j'ai eu une enfance difficile. Mon père n'a jamais eu de chance. Après son grave accident de chariot, maman l'a quitté pour un lanceur de couteau. Hongrois. Alors pour me nourrir, il gardait les vaches en fauteuil roulant, attrapant les veaux au lasso qu'il tenait entre ses dents, ses mains ayant été emportées par un boulet, un fort à l'amour.
Ce pauvre homme a dû travailler jusqu'à son dernier souffle pour me nourrir. Il n'a jamais eu assez d'argent pour souscrire une assurance. Plus jamais ça. Demain, nous irons poser la première pierre de notre hospice de la colline fleurie. Grâce à vous, les vieux cow-boys auront la paisible retraite qu'ils méritent. Je n'ai qu'une parole, voici votre première pierre. Ah ah. Mes amis, ce coyote de Lucky Luke nous a possédés. Je vous promets qu'il va s'en repentir. Ça va. Ce sont les seuls vêtements que j'ai pu dénicher. Quelle fierté de voyager avec un cow-boy aussi élégant. Monsieur ? Chemise jaune, foulard rouge, pantalon bleu, gilet noir et chapeau blanc. Vous n'avez besoin de rien d'autre ? C'est la saison des soldes. Main en l'air. Elliot Belt, le chasseur de primes. Je vois que t'as l'air ravi de me revoir. C'est beau l'amitié. $1,000 pour le célèbre Lucky Luke. J'aurais espéré beaucoup plus. Navré de te décevoir. Oh, tu ne me déçois pas. Te ramener pieds et poings liés à un shérif, j'en ai rêvé des centaines de fois. Bouge pas. Non. Si. Désolé, c'était vraiment trop tentant. Ça, c'est signé Elmer Rotten. Je crois que je vais profiter des soldes. Mince alors. L'ami de Lucky Luke a fait une mauvaise chute dans l'escalier. Pourtant, c'est curieux. Je vois aucun escalier. Lucky Luke, $2,000 de récompense recherché pour escroquerie par les comtés de Trick Gulch, Noisy Town et Nasty City. Cette tête vous dit quelque chose, hombre? Ah non, une sartrogne comme ça, ça ne s'oublie pas, hein? Jolie. C'est la première fois que je suis à ma propre poursuite. Cette boule de papier m'a attaqué. Il faudrait dire à ce cheval qui s'est trompé de cavalier. Qu'est-ce que c'est que ça? Des coyotes volants? Pas de ville, pas de saloon, pas de gogo. Le désert, c'est mal fait. Les objets sont vivants et me détestent. Eh bien, petit, qu'est-ce qui t'arrive? C'est Lucky Luke. Il m'a volé mon 4 heures. Lucky Luke? T'es sûr que c'était bien lui, petit? Bonjour de Lucky Luke. Quelle direction? Je m'en rappelle plus, mais je sens que pour $1, ça va me revenir. Par là, vers Crop City. Et voilà, monsieur Luke, $15,000. Votre argent est entre de bonnes mains. Je n'en doute pas. Nous vous remercions de vous charger de ce transport. Il y a tant de gens malhonnêtes. Oh, à qui le dites-vous? Monsieur Luke, je me sentirais plus rassuré si vous acceptiez de prendre soin de mes économies personnelles. C'est pas croyable ce que j'aime le Far West. Tous plus crétins les uns que les autres. Hop, l'affaire du jour, $15,000. Merci Lucky Luke. Pas de quoi. Lucky Luke, je me demandais où il était passé. Main en l'air, Lucky Luke. Main en l'air! Heureusement que j'étais là, hein, monsieur Luke?
Oh, que se passe-t-il, banquier? Shérif, arrêtez cet homme! Incroyable! Ce Mexicain est déguisé en Lucky Luke. Lequel? Mais je sais plus. Je suis Lucky Luke, c'est ça, mais un escroc! Bah dans le doute, y'a qu'à les pendre tous les deux. Je suis Lucky Luke. Cet homme est un escroc. Nous cherchons Lucky Luke. Oui, c'est ça. Vous avez bien raison. Je suis pas Lucky Luke, c'est lui. Alors, je vous arrête. Non, ça devient lassant, là. Je suis bien Lucky Luke, mais c'est cet homme que vous recherchez. Reculez tous, sinon je descends le capot. C'est lui, c'est Lucky Luke. Mon flair me trompe jamais. Non, non, laissez-le partir. Et si là je lui disais, vas-y à pied, cowboy. Je m'en occupe. C'est une affaire entre moi et moi. Saleté de sapin, c'est tous les mêmes. Où est passée la piste? Gentil cabot, t'es le chien de Luc. Tu dois être aussi malin que ton maître, hein. Tu vas conduire tonton Rotten à la ville, hein? Cherche la ville, cherche. Il a l'air de se plaire ici. Je vais l'emmener visiter la montagne. C'est ça, bon chien. Cochonnerie de nature, saleté de clébard. C'est beau, hein? Sans eau ni provisions, il va pas aller bien loin, mon vieux joli. Un saloon, une auberge, un boui-boui. Trouve-moi n'importe quoi, j'ai faim. Tout ça, c'est bien beau, mais il faudrait qu'il pense à se nourrir. Je vais lui trouver des fruits sauvages. J'ai un flair infaillible pour ça. Là! Ça sent le coyote. On n'est plus très loin. J'ai faim. Est-ce que je peux avoir faim? Donnez-moi 10 dollars de faillot, 100 dollars de patates, un steak de 1000 dollars, un bœuf à 1 million. Il a l'air content de sa journée. Alors, et ma pâtée, après tout ce que j'ai fait pour lui? J'adore les caresses, mais je préfère la pâtée. Comment se retrouve Coyote? Lucky Luke. Main en l'air. Cet horrible faux Luke attaque mon maître. Trente en plan, non! Incroyable.
incroyable. La même odeur que Lucky Luke. Bravo, Rentemplant, hein, bien joué. Il m'adore comme l'autre. C'est peut-être un jumeau. Ok, t'as gagné. Je te laisse avec tes amis de la forêt. Je rentre en ville faire un bon repas. Bye, Rotten. Tu viens, Rentemplant, faut pas traîner. Heureusement que je suis armé, il y a des bêtes sauvages dans le coin. Coyote, hyène, loup, ours, escroc. Emmène-moi, Luc. Pitié. Des retrouvailles de jumeaux. C'est émouvant. La vie au grand air t'a donné des couleurs, Rotten. Un petit séjour à l'ombre ne te fera pas de mal. Ravi de vous voir, Lucky Luke. Vous nous amenez un nouveau locataire. Faudra vous méfier. Il est plus vicieux qu'un régiment de crotal. Pas de danger. Ici, les petits malins, on sait comment les traiter. Notre nouvelle cellule haute sécurité. Les Dalton, là de la compagnie. Hé hey, faut mettre les patins. Je viens de faire le sol. Un frêle, la ferme. Encore bravo, Lucky Luke. Je vais attendre qu'ils sortent des cabinets. Peut-être qu'il voudra aller faire une nouvelle balade. Vous savez, je suis un peu magicien. Si vous avez 10 dollars, je vous les multiplie par deux. Ça marche avec des haricots. Avril, la ferme. Oh bah oui, Ota Ota, Ochichi. Davai, davai, music. I'm a bold, lonesome cowboy.